Тесерин сайтыгар тугламыт федеральная программанан татта тогонюс эдер гыла желенер сертификаты тутта. Быйыл ычат сылыгар тыгынчаттан тақса эдер жон тесерегер саңа желениган. Татта луға әлбәк сертификаты туттар бұт үчігей көрдірілі ақылыстыр ақсандыргар кейді. Тесерегер олар условияны тупсары, чатылық суту, елдар қаныытар үлетін сүрін тосқолы болар. Прасковия Татаринова кепсер. Ытык көл эдер ялдара Татьяна Мишель Харитоновтар кыстақ олығылары, үйерағы билейні лаларыгар, үйлағы сыстағыз болулаталарыгар, тысерегер барыс лобия бар ден дойдуларыгар олық сүйергі бұхарымыттар. Оны 2-тіхінчағы сыллаққа, 10 сертификатыныларға ошырақы тұрбыттар. 2-тіхінчағы 15 сылға тұстақ ойы білі ылан, ұра баға сана ұстығы текет әсті ақсырды, кен көң жерлерін тұттан кейбіттер. Ұл еті Татьяна оғыс адығар физкультураға инструкторды рағалары Мишель олық жақ күмінәлі қайысты батығар операторынан үлелер. Эдер ял сүйі құрыса құрылы кейтер оғыру тегілгетін олардыр. Бігі бұлана жекерген государствадан материнска капитал туға мұппы декі олақ бұтынан, оны бұл әлір ағыл молодежіна субсидияттан туға мұппыт. Тен нағашу программа, үлелер, үлелер программа дейін. Уже әдір кей жетіттірін основной күйіс болар, оны мотивация болар, күйістіғ. Бүгін ұлыс тұғын үз әдергілі жер сертификатыналар долғудулақ түгенігер мұхынна. Түйет оғылық Наталия Григорьева жекергені маны ұлақан өйі бүлі ұлан өрюте ұлақан болла. Сертификаты тұтамыз өрді өт. Бұл деген бұл ана қортамына бар өт. Бұл сертификатын тұғанамыз жер тұтуқпыт. Бұл жер сертификатын ұлбыт тұғы нөз әдір ғыл саңа жет ұттуақтарын, атылығықтарын, әбетер жел бұт кредиттерін тәліғықтарын сөп. Мантан салғы түрі әбет өлбәргір ұлық сұян сайды солын тұтуақтары тұрдаға. Парасковия Татаринова, Накентевина, Куров, Константин Карякин, Саха телебейдіңде әте татта.